Ntsis taub maum Thaib lus Suav loov xwb txhaij, loov xwb txhaij. Lus Askiv Chaeyote gracilaria, Chaeyote gracilaria. Lus Nplog nyob mab xuv, nyob mab xuv. Dos, cov dos lus Suav xyaum txhoob, xyaum txhoob. Lus Askiv shallots, shallots, los yog spring onion, spring onion. Lus Nplog hoj npua, hoj npua. Qij, cov qij lus Suav taj xuaj, taj xuaj. Lus Askiv garlic, garlic, garlic. Lus Nplog kab thiam. Ntsuag, tus ntsuag lus Suav tsuv xum, tsuv xum. Lus Askiv bamboo shoots, bamboo shoots. Lus Nplog no maiv. Kaus suab pem tej roob, kaus suab teb lus Suav shan cuev txhaij, shan cuev txhaij. Lus Askiv fiddlehead, fiddlehead. Lus Nplog phaj kuj. Kaus suab dej, tej kaus suab nyob nram tej kwj ha lus Suav shuim cuev txhaij, shuim cuev txhaij. Lus Askiv fiddlehead, fiddlehead. Lus Nplog phaj kuj. Zaub txhwb, zaub txhwb lus Suav xiab txhaij, xiab txhaij. Lus Askiv coriander, coriander. Lus Nplog hoj pob, hoj pob. Qhab rau nqaij, cov qhab uas peb rau rau nqaij lus Suav kaub liaj txiab, kaub liaj txiab. Lus Askiv galangal, galangal, galangal. Lus Nplog khaj, khaj. Txiv pos quav dais, txiv pos quav dais lus Suav youj txhiav, youj txhiav, youj txhiav. Lus Askiv small eggplant, small eggplant. Lus Nplog mab kheej, mab kheej. Zaub txiv theem, zaub txiv theem lus Suav cium txheev tham, cium txheev tham. Lus Askiv basil, basil, basil. Lus Nplog huaj laj phav. Kua txob lus Suav laj caub, laj caub. Lus Askiv hot pepper, hot pepper los yog chili, chili. Lus Nplog mab phev, mab phev. Zaub noj nyoos lus Suav seeb txhaij, seeb txhaij. Lus Askiv lettuce, lettuce, lettuce. Lus Nplog phaj xab laj, phaj xab laj. Pum hub lus Suav pauj hawv, pauj hawv. Lus Askiv peppermint, peppermint, peppermint. Lus Nplog hoj mlab. Pos tsw quav, zaub pos tsw quav lus Suav chauj txhaij, chauj txhaij. Lus Askiv acacia pinnata, acacia pinnata. Lus Nplog phaj khab. txwj lom tuaj pom, lus Suav 大香菜, 大香菜. Lus Askiv coriander, coriander, lus Nplog phaj xiv. Tauj dub, tauj dub, lus Suav 香茅草, 香茅草. Lus Askiv lemongrass, lemongrass, lus Nplog huaj xij khaiv. Pob tsawb, lub pob tsawb, lus Suav 芭蕉花, 芭蕉花. Lus Askiv banana flower, banana flower, lus Nplog mab piv. Lub taub maum thaib, taub maum thaib, taub thaib, lus Suav 佛手瓜, 佛手瓜. Lus Askiv chayote, chayote. Txiv mab nauv, lus Suav 檸檬, 檸檬. Lus Askiv lemon, lemon, lus Nplog mab nauv. Qhiav, qhiav, lus Suav 生薑, 生薑. Lus Askiv ginger, ginger, lus Nplog kheej, kheej. Txiv puam leej, lus Suav 楊桃, 楊桃. Lus Askiv carambola, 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 lus Nplog mab fwv, mab fwv. Txiv huab lam, txiv huab lam, lus Suav 百香果, 百香果, 百香果. Lus Askiv passion fruit, passion fruit, lus Nplog mab noj, mab noj. Txiv ncuav pias, lus Suav 無花果, 無花果. Lus Askiv fig, fig, lus Nplog mab dwg, mab dwg. Txiv lws zoov, txiv lws, lus Suav 柚子, 柚子. Lus Askiv shaddock, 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 los yog pomelo, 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 lus Nplog mab xoob ov. Txiv mom mib, lub txiv mom mib, lus Suav 菠蘿蜜, 菠蘿蜜. Lus Askiv jackfruit, jackfruit, lus Nplog mab mib. Txiv tsab thoj, lus Suav 番石榴, 番石榴. Lus Askiv guava, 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 lus Nplog mab xij dav. Txiv qe hlaws, txiv qe hlaws, lus Suav 石榴, 石榴. Lus Askiv pomegranate, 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 lus Nplog mab thab thim, mab thab thim. Txiv qe nraj nyeg, lus Suav 山竹, 山竹. Lus Askiv mangosteen, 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 lus Nplog mab mas khub, mab mas khub. Txiv num tsib do hau, lus Suav 荔枝, 荔枝. Lus Askiv lychee, lychee, los yog lychee, lychee, lus Nplog mab li ntxi, mab li ntxi. Txiv num tsib, Txiv num tsib lus Suav 紅毛丹, 紅毛丹. Los Askiv rambutan, rambutan, rambutan. Lus Nplog mab ngob. Txiv duaj do hau hom soob lus Suav 紅翠梨, 紅翠梨. Lus Askiv red brittle plum, red brittle plum. Lus Nplog mab meeb. Txiv mab phaub, txiv mab phaub lus Suav 椰子, 椰子. Lus Askiv coconut, coconut, coconut. Lus Nplog mab phaub, mab phaub. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom uas saib sawv daws. Ces koj ua raws li ob daim me nyuam nam kuv tso rau qhov no, koj thiaj li paub raws kuv, koj thiaj li paub tiv tam kuv. Nco ntsoov hais tias peb txom txom nyem, peb tsis muaj ib pob nyiaj loj loj es yuav los mus ntiav nrog luag kawm. Yog tias koj tiv tam thiab raws kuv lawm, koj xav kawm dab tsi comment rau hauv no los yog sau ntawv kiag rau kuv tus kheej, kuv mam li qhia yam uas koj xav kawm ntawd. Yam uas koj xav kawm kuv ho tsis paub no los peb ho sib cog sib nrhiav sib kawm mus ua ke. Nco ntsoov hais tias yog koj paub lwm haiv neeg li lus lawm, yuav rau koj lub neej rham lawm ib kauj ruam xws li koj mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau tim tej nroog luag yuav nug koj hais tias koj puas paub lus Suav, puas paub lus Mis Kas. Yog tias koj paub lus Mis Kas thiab paub lus Suav lawm, yuav rau luag txais koj hauj lwm. Thaum luag txais koj ua hauj lwm lawm, koj nyiaj hli yuav siab siab, yuav pab tau koj lub neej, yuav pab tau koj tsev neeg. Ua tsaug ntau ntau.